Saib lawm, soj qab saib lawm. Tus tom no tus los tod los yog tij laug hauv zos tus lawm. Hnub no lawv nrau me thiab lawm, nrau quav txiaj me thiab lawm. Tau kiag lawm. Noj kiag lub kawg xwb. Saib lawm, soj qab saib lawm, yooj sib nrau hauv peb xeem lawm. Rau kiag tus liab tod ib teg lawm. Tus liab txho tod, tus liab dub tom no nrau rau ib teg tus tod lawm. Nrau zoo tas lawm. Noj lub luam xwb tus peb zos na. Noj lub kawg xwb, noj lub kawg xwb. Rau kiag, rau kiag, rau ob teg nkaus, daig me daig me. Lawv tsis pub mus ze li, tsis laib saib ze lawm. Rau peb teg nkaus, rau me xwb. Tus no tib co nyuj kim kim no xwb. Swb lawm, tau swb kiag lawm. Rau peb teg kiag yog xoom xaim kiag, plaub teg kiag. Cab kiag los tom no lawm, tus no Hawj Lis tus nyob hauv peb zos na, tus no lawv nrau me ntsis qhauv thiab no. Nrau tsis ntau thiab, nrau me ntsis xwb. Soj qab saib lawm, nyuj sib nrau hauv peb zos Phooj Xeem no na. Nrau tus los tom no lawm. Nrau kiag tus tom no los tus tom no loj zog. Soj qab saib lawm. Nrau zoo, kab paus na, tus no nyuj kab paus na. Nyob peb zos muaj ib lub hnab kab paus nraum nraub qaum. Soj qab saib lawm, tus no nrau zoo kawg nrau peb zos na. Deb nyuam yog. Nrau kiag tus tom no lawm. Ua si. Nrau zoo kab paus lawm. Nrau zoo na. Au lawm, au lawm, au lawm, au lawm. Nrau lawm. Nrau zoo, nrau zoo. Lawv nrau me ntsis qhauv na. Nrau me ntsis nyiaj, rau ib teg lawm. Nrau kiag, yaj kiag lawm. Yaj kiag lawm. Cov nyuj luaj sib luag ces nyob tsis tau tus no lawm. Tus no nrau zoo kawg nyob peb zos Phooj Xeem no na, soj qab saib na. Tus no yeej kiag, xa tsho kiag peb yag ntiv tes thiab, tag nrho ib tug ntiv tes hauv thiab. Nyuj hauv peb zos ces nyob tsis tau tus no na, tus no cov luaj sib luag ces tus no siab tus thiab nrau tau zoo heev. Tus no tus swb kiag tus no. Tus no tsis tau phaj xab nam ntau, tus no nrau tsis tau kheev nrau heev xwb. Kab paus nrau kiag raug sab pob ntseg tom no, sab mob tom no lawm. Ntawm qaum qe ntsej kiag ze kub ntawd. Mob heev li lawm. Tso kiag lawm. Los kiag tom no los lawm. Tsis rau, tsis rau. Lawm, lawm. Tsis rau. Cab los no kiag lawm tus no. Tib vam kaim tus lawm. Tus no nrau zoo kawg thiab lawm, nyob peb zos Phooj Xeem no, Noos Hais no. Muab tso nrau ib tug nyob Nas Nyaus tus lawm. Ib yawg kwv tij nyob Nas Nyaus tus cab tuaj tso nrau xam mab khis xwb. Los kiag lawm, tus tom no nyuj ya xwb lawm, tus tom no. Hnub no lawv nrau quav txiab lawm. Saib lawm, saib lawm. Tsis nrau a. Lawv tus nyuj no nyuj ya xwb na, tab sis xyov ua cas. Lawv tias zias zias mam nrau xwb tus no. Vim rau qhov tias tus me xaim nyuj yeej coj li no, yog li ntawd sawv daws ua siab ntev saib seb yuav nrau li cas. Maj mam ywj, maj mam ywj yog. Lwm lwm qhov mas kuv yuav so qab saib seb puas nrau lawm. Tus no lawv tias zias zias mam nrau xwb na. Nrau xwb xwb na. Nrau xwb xwb, maj mam zias na, maj mam zias na. Tus nyuj no tus niag xaim yeej coj li no na. Koj ua los nws twb khiav rau tod xwb es cas laib. Ok, qhov no kuv txiav txim tau lawm tias tsis nrau lawm na. Thib no ces kuv txiav txim tau lawm es cab tawm na yog. Koj txiav txim tsis yog. Nws kuj hais tias kom kuv txhob maj tu siab thiab no, sim saib seb. Yog yuav tu siab tiag tiag no nws kuj siab tsis kheev thiab, yog li ntawd maj mam saib seb. Ua kaim rub koj tus ua kaim. Ceev faj na yog, ceev faj thiab na. Neb ob tug tswv nyuj los ceev faj thiab, rau qhov tias nyuj ua li no mas yus yeej twv nyuaj kawg na. Maj mam, maj mam sim sim na. Maj mam sim sim seb zoo li cas. Tej zaum tsis nrau lawm na khub no. Tso kiag lawm. Los sib fim kiag hauv tshav li no lawm na yog. Maj mam sim na. Tso kiag lawm. Thawb. Khub no nrau xwb xwb, khub no na. Nrau xwb xwb. Rau xwb xwb, rau saib tas lawm, yog tawm plaws, rau kiag lawm. Tsis pom li, thaij deb dhau lawm. Tsav los kiag lawm, kuv no lawv nrau yuav nyiaj thiab na. Tsis ob kuv nqi, tsis ob kuv nqi, tsis ob kuv nqi, tsis ob kuv nqi kuv lam tuaj tu tod. Tso kiag lawm, tso kiag lawm. Nrau liam. Xyuas tuaj mus, xyuas tuaj mus, xyuas tuaj mus, xyuas tuaj mus a. Li ko tiag. Lawv yeej swb os, lawv swb os. Lawv tsis kam nrau os, lawv tais os. Yeej kiag lawm, yeej kiag lawm. Rau ib teg kiag lawm. Tso kiag kuv ntxiv lawm. Nrau kiag Nyuj Neej Vaj lawm. Rau xwb xwb, rau xwb. Ua cas twb kiag xwb twb tawm lawm. Los kiag. Au lawm. Los kiag lawm. Nyuj Kas Xim lawm, tus no tuaj pub Kas Xim tuaj nrau rau Noos Hais lawm. Muab tso nrau ib tug nyuj nyob Nas Nyaus lawm. Cab kiag los lawm tus dub na. Nrau xwb xwb. Nrau xwb xwb, nrau xwb xwb. Nyuj Kas Xim txawj kawg. Nrau zoo tas lawm. Tso qab saib lawm, saib nrau cas lawm. Ua yog, kuv tim. Yeej kiag. Nrau nyiaj lawm, nrau qhov txiaj tib si lawm. Nrau ka la vav. Au lawm. Nrau, nrau. Thawb. Npluav ntawd, npluav ntawd, npluav ntawd, npluav ntawd. Twb tias npluav ntawd. Khub no nrau nyiaj thiab lawm, lawv nrau me ntsis yuav nyiaj thiab lawm. Dam noj tsis tau li os. Tus daj khov lawm. Tus dub los nyuj ka la vas lawm, txuj txiab ham tus lawm. Tus no yog nrau tom tshav ces, nrau tom hnub tshav ces nrau ntev na, tsis tawm na, nrau kom muaj yeej na. Noj tsis tau lawm, Kav Vas tsis khov npaum lawm. Tus daj no khov dhau lawm. Tus dawb no mas khov heev, tus dawb tsis teeb kiag lawm tus dawb no. Saib, tus daj no nrau tsis teev li na. Tsis ntshai kiag li. Tsis ntshai li. Ob tug no ces kheev rau ib yam nkaus na. Yog nrau nws lub tshav ces tsis teev li na. Tus daj tuaj no lawm tuaj, tus dub no tuaj, tom no pheej los tuaj nrau tus xeem no na. Soj qab saib na. Cov nyuam nyuj luaj sib luag ces nrau tsis tau li na ob tug no na. Nrau liam na. Tsis yog nrau raug nws xwb qwb mob mas nws tsis tawm na. Lub sij hawm peb tab tom kaj siab saib ob tug nyuj nrau ntsej muag ntsoog li no, kuv rov qab tshaj dua ib lwm ntxiv thiab na yom kwv tij phooj ywg txhua txhua tus. Dam caj nyuj sib nraus xaus laj xeeb qhov no peb sib coj sib raws lawm nram kuv tsev na yom, peb mus sib koom noj ib rooj mis mov xam mab khis nyob rau nram kuv tsev na. Sawv daws txhob xav li cas na yom. Hnub no peb tso nyuj sib nraus, hais hnub hais hnyav hais siab hais qis lawm los sawv daws txhob xav li cas na. Qhov ntawd yog nthe kev nyuj sib nraus xwb. Nej txhob xav li cas, thaum nyuj sib nraus xaus laj xeeb, peb sib coj sib raws lawm nram kuv tsev na. Peb ho mus nrau nej nrau npias lawm na, peb mam li ho mus sib hais txiaj. Npuab zoo heev li lawm. Npuab dhau lawm. Tus dub los nrau kom raug xwb qwb lawm. Tus tod npuab heev dhau ntshe nrau tsis tau lawm. Tus no ces noj zog xwb lawm, tus no na. Luam zog noj xwb lawm tus daj no. Yuav hais lus. Ob tug no ces siv zog tas li lawm. Sawv daws txhob zaum na, saib tiag tiag na, xav xav saib na. Tej taij nkawd taij mas tej taij nkawd tso mas txhob zaum kiag. Ntawm no peb tab tom saib nyuj sib nraus yam lom zem xwb no, tab sis kuv thov tshaj txeeb caij nyoog sij hawm li no rau peb rau. Txhob xoob, xoob raug xwb qwj tiag na. Rau kuv. Nrug ces pom xwb xwb ob tug no. Muab ti rau lawm. Zog tas lawm, sim no rau ntev lawm. Rau kiag. Dai me lawm. Yog nrau li no ces Kav Vaiv tus ntshai lawm. Thaum twg Kav Vaiv txhoom tsis taus mas Kav Vaiv thiaj li muaj qhov me siab, yog no mas Kav Vaiv tau ntshai kiag lawm. Kav Vaiv yog tus dub lawm. Tsis xoob lawm, tus daj tsis xoob lawm. Saib lawm, tsis tau tawv ntsim ob tug no na. Peb ua tau qhov tsim nyog lawm ces tej nom tej tswv los thiaj pub peb tes, peb ua qhov twg los thiaj tshuaj qhov ntawd no na. Qhov no yog peb sawv daws muaj txoj kev koom siab koom tes, thiaj cia siab tias kom tej nom tej tswv muaj tej qhov ua tau zoo tshaj no ntxiv na. Tej nom tej tswv loj zog lawm. Thiaj cia siab tias lawv tseem yuav muaj tej qhov yuav ua tshaj thiab muab txoj kev cai los qhia kom peb muaj qhov zoo tshaj. Tsis pom tseeb, nyob sab twg tej pom tseeb lawm. Peb cov nyuj rau hnub no yeej rau tau tsim nyog kawg. Xoo xwm rau cov tswv nyuj, ua tsaug rau cov neeg tuaj saib, ua tsaug rau lub caij nyoog zoo. Yog kuv cov nyuj thaum twg mas hluas nkaus lub ntuj los yeej hlub hlub thiab, yeej ua nyuj ntxhoo cov ntxhoo cov li no paab thiab. Yog li ntawd ua tsaug na, ua tsaug rau tswv ntuj tswv av thiab. Los ze koj kiag kwv tij phooj ywg, nyuj rau hnub no rau ntes rau li ntawm no yog phooj ywg Pov Vaj nyob lub zos Nab Laub tus thiab phooj ywg Nyuj Ham nyob lub zos Nab Phaj. Ho ntshai kiag.